Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ncallah ad tili bxir. Bla ccek aytmaten, teẓram akk le titre-agi tektem deg imceǧǧaren-agi. Mais toujours aytmaten, nessakay-d les supporters n terbaɛt n la JSK. Malheureusement, aṭas i yettamnen akk annect-agi-ni. Ad k-qqaren Mobilis تطالب بالعودة، إن النتائج الإيجابية وتحذر. Mobilis-agi d acḥal ayagi tɣab ɣef terbaɛt n la JSK. Aṭas n les erreurs i xedmen les managers-agi, aṭas n les erreurs i yexdem la direction-agi, mi d-wwin isleɣmayen-agi, aṭas n les joueurs i ɣelṭen deg-sen. Mais jamais Mobilis aytmaten teffeɣ-d akka, tehder-d akka, neɣ txeddem-d communiqué, mmeslay-d ɣef annect-agi. Jamais, mačči am akka txeddem terbaɛt-agi n CRB akked Madar, akked Carafeddin Ɛmara, aytmaten, chaque fois ad d-iffeɣ les supporters n terbaɛt n CRB ad d-imeslay yid-sen. Imi nekni ur nesɛi wi d-ittmeslayen, neɣ ad iṭṭef amḍiq-agi n Mobilis aytmaten, nutni ur ɛin ara ad sɛun akkagi wara d-imeslayen f terbaɛt n la JSK, évidemment. Xaṭer asmi i d-wwin takubbanit-agi, wwin-d zeɛma rebɛa medden akken ad xedmen di la direction-agi n terbaɛt n la JSK. Mais jamais nwala-ten-id aytmaten. Nettwali-d ussan iɛeddan aṭas ayagi asmi tleɛɛeb terbaɛt n la JSK la Champions League, nettwali-d Zerruqi-nni yettdiplasi akked l'équipe. Mais deg imir-nni acemma ur t-nwala ara. La communiqué ɣef tuffɣa-agi neffeɣ di la Coupe d'Algérie, la communiqué i les supporters n terbaɛt n la JSK tḥussen akkagi deffir-sen ccarika tameqqrant. Mais même akkagi, aytmaten, aṭas, aṭas i d-ittmeslayen akken takubbanit-agi n Mobilis tusa-d ad tɛawen terbaɛt n la JSK, tusa-d akka. Mais jamais ad k-d-inin belli takubbanit-agi apruji-ines ur d-iban ara ar tura di terbaɛt n la JSK. Je suis d'accord yid-wen akken ad d-tinim takubbanit-agi n Mobilis aṭas n les dettes i d-tufa di terbaɛt n la JSK, ad tettxelliṣ les dettes-agi, ad tettxelliṣ les salaires n yimyuraren. Mais maɛlic, mais mi ara tẓer les supporters n terbaɛt n la JSK ara rekmen aytmaten, rfan, ulac les résultats. Tuffɣa di la Coupe d'Algérie contre terbaɛt n CRB n Roger, ad s-nɛeddi i ddurt-agi, aytmaten, 32 akked ddurt wis 16, parce que terbaɛt n la JSK d nettat ara d-yawin ixṣimen-is ar 1er novembre di Tizi Wezzu. Mais tirga-nneɣ ruḥet kan akka, iwwi-tent waḍu. Ass-agi ma nemmeslay-d ɣef le titre-agi aytmaten, ǧernan-agi aytmaten yettmeslay deg ubdu i tkubbanit-agi n Mobilis. Mi annect-agi iffeɣ fell-asen, takubbanit-agi n Mobilis, mebla ma hedren, sɛan wi iheddren fell-asen aytmaten, sɛan wi yessawaḍen tabrat-nsen i les supporters n terbaɛt n la JSK. Xaṭer ay akk nitni sɛad ar umceǧǧaren-agi ad d-ffɣen. Atan d yiwen d nekk ad ihedder f yiwen, f yisem-iw, ad d-ffɣeɣ ad s-iniɣ d acu-t akka teskiddibeḍ, ur hedder ara s yisem-iw nekkini, hder kan s yisem-ik keččini, kečč d amceǧǧarnan, ruḥ ad d-tawiḍ les sources officielles-inek, tmeslayeḍ, ur ttmeslay ɣef yisem-iw. Imi nutni iffeɣ fell-asen wannect-agi-nni, ẓran belli amceǧǧarnan-agi ittɛawan takubbanit-agi n Mobilis akken ad kalmin cwiya les supporters n terbaɛt n la JSK aytmaten, mais les supporters-nneɣ ukin, axaṭer ẓran belli annect-agi ur existe ara merra aytmaten. Mi ara d-mmeslayeḍ ɣef tkubbanit-agi n Mobilis, ḥaca win ara k-yinin belli apruji-nsen werɛad ur d-iban ara. Yiwet lḥaǧa diɣ bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ fell-as, très important aytmaten. Xaṭer tura aṭas i iɣillen tura tarbaɛt n la JSK ma teklasi troisième neɣ teklasi deuxième, d winna i d le titre neɣ d winna i d-tuɣalin terbaɛt n la JSK, am akken d-yenna Ɛezdin Ayǧud, ur ttagadet ara ɣef terbaɛt-nneɣ ad d-tuɣal. Mais mačči annect-agi, nekki d yiwen d nekkini, mačči d annect-agi ttṛaǧuɣ di terbaɛt n la JSK. Ttṛaǧuɣ ad d-bnin l'équipe tameqqrant, ttnadiɣ tarbaɛt n la JSK ad telɛeb, ad tesqenniɛ, ttṛaǧuɣ tarbaɛt n la JSK ur tettagad ara ixṣimen-is, ur nxeṣṣer ara sufella n wannar-nneɣ. D tagi d la JSK i nettṛaǧu aytmaten, la gestion ad tbeddel, lḥala, les supporters amek ara ttasen ar lestad aytmaten, leḥmaya-nsen ar l'équipe-agi, amek ara tsupporti tarbaɛt-nneɣ ad tbeddel. Xaṭer même lɛeqliya les supporters ma tarumarkim tbeddel aytmaten, à cause les résultats-agi, à cause lexsara-agi n terbaɛt n la JSK, à cause l'entourage-agi d-izzin i terbaɛt n la JSK aytmaten. C'est pour ça nettwali-d lɛeqliya temxallaf, kul yiwen lɛeqliya-ines aytmaten, mačči am zik tarbaɛt n la JSK, mačči am zik, yettuɣaḍ lḥal akken tarbaɛt-nneɣ tbeddel aṭas, aṭas, les supporters-nneɣ beddlen, l'équipe tbeddel, kulci changé di terbaɛt-agi n la JSK, mačči am zik. Wagi nwala-t aytmaten. D acu, ma tecfam asmi yella Ɛmar Swiḥ aytmaten di l'équipe terbaɛt n la JSK, ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ala ɛehd-nni n Yazid Yarican. Ma tecfam, nklasi deuxième aytmaten, nleɛb la compétition tafriqit, la Champions League africaine. Tarbaɛt n la JSK aytmaten, mi tklasi deuxième, aseggas-nni d-iteddun, d acu i tleɛb? Ẓran belli tleɛb le maintien, l'équipe ara yeklasin deuxième, umbeɛd ad ifak useggas, isara ara kemmlen akkenni ad xedmen l'équipe iǧehden, leɛben ɣef le maintien. Akkagi, Mbeɛd yusa-d la direction-agi n Ɛacur Cellul diɣen, zeɛma ṣṣuvin-tt-id, ara twalim aseggas-agi. Ur nettqaraɛ les résultats-agi di championnat catastrophe, mi tarbaɛt n la JSK teṭṭef amḍiq wis 6, 27 tenqiḍin. Mi nekkni aqqa nettxemmim ar zdat, aytmaten. Atan neṭṭef amḍiq wis 3 neɣ wis 2, axaṭer les résultats yaqqa ad ilit, aytmaten, yaqqa ad ilit, yaqqa tarbaɛt n la JSK ad tpruvi din i match-agi i d-iqqimen akken. Iɛawed qqimen-d 11 match i terbaɛt n la JSK, xaṭer tesɛa lmatch de retard contre tarbaɛt l'USMA n Lezzayer. Yaqqa ad tpruvi les imyurar-agi, yaqqa ad tpruvi la direction-agi, yaqqa ad tpruvi les résultats, yaqqa ad ilit les matchs-agi i d-iqqimen akka, xas akka les matchs de coupe i d-iqqimen i terbaɛt n la JSK, mais yaqqa imyurar-agi ad pruvin, yaqqa ad d-rren la confiance i les supporters n terbaɛt n la JSK. Mais annect-agi tura, nniɣ-awen-d ad nklasi deuxième, neɣ ad nklasi troisième, mačči d annect-agi kan i d-ttraǧun imferrǧen n terbaɛt n la JSK, yiwen d nekkini. Aseggas d-iteddun, aytmaten, yaqqa ad nyeɛba, aytmaten, ɣef le titre. Di yekteb tura aseggas-agi ad nklasi zeɛma deuxième neɣ troisième neɣ quatrième, umbeɛd aseggas d-iteddun ad nyeɛba ɣef le maintien, ça veut dire, aytmaten, am akken acemma ur t-nexdim. Ass-agi tura d annect-agi i nettagad. Chaque fois tarbaɛt n la JSK zeɛma teṭṭef imeḍqan imezwura, aseggas d-iteddun diɣ ad tleɛb ɣef le maintien, les dernières places, aytmaten, dagi. Nnuɣ tanumi, wa teffeɣ di la Coupe d'Algérie, d annect-agi ur nebɣi ara, aytmaten. Yiwet lḥaǧa, aytmaten, nebɣa ad mmeslayeɣ fell-as, axaṭer tura win yebɣan ad iruḥ ar stade, aytmaten, yeẓra belli yebɣa ad iɛawen tarbaɛt n la JSK, ad iruḥ. Ma d win ur nettruḥ ara, iwacu ma ad ittpartaji i yimdanen nniḍen, ad s-yini boycottit, ur ttruḥut ara, win iruḥen d rxis, akka, akka. Ilaq ara, aytmaten, tura ad teqqim kul yiwen i yiman-is, win yebɣan ad iruḥ, iruḥ, win ur nebɣi ara, ur yettruḥ ara. Hada ma kan, fiḥel ma ad tesseɣlaṭem lɣaci, akka, ad teqqarem akka, akka. Axaṭer, aytmaten, ay kwan tarbaɛt n la JSK, aytmaten, lmatch-agi n Sṭif ad telɛeb bien, ad d-nini tleɛb-it, terbeḥ-it. Les prochains matchs nezmer ad d-nwali les supporters ččuren annar, aytmaten. Même uqbel déjà llan les supporters ttdiplasin, ɛawnen-ten, u normal akk. Axaṭer llan yimdanen, ad k-qqaren ma d agella nruḥ, aytmaten, ar stade, ṣafi nɛawen la direction-agi. Mais problème, ɣas ur truḥem ara zeɛma di lmatch-agi n Sṭif, tarbaɛt n la JSK terbeḥ timlilit-agi, prochain match d widak i d-yennan ur nettruḥ ara, d widak i d-yennan arma truḥ la direction-agi, ad ten-ṭṭaf. Widak ara nẓer ruḥen ar stade, aytmaten, tura ur nefhim ara, est-ce que imdanen-agi les résultats i ttnadin, les résultats ccɣel n yimiren kan, axaṭer les résultats bac ad kemmlent akkenni, yaq lweqt, yaq lxedma, yaq kulci ad ibeddi di terbaɛt n la JSK. Ma d les résultats, ttmaqayem kan les résultats bac ad nklasi deuxième, neɣ nklasi troisième, yezmer ad yili aseggas-agi, pourquoi pas. Mais hḍeṛ-d ɣef widak yesseɣlaṭ les supporters n terbaɛt n la JSK, aytmaten, win yebɣan ad iruḥ, win ur nebɣi ara ad yeqqim deg uxxam, hada ma kan. Akkagi. Axaṭer akka déjà l'équipe-nneɣ s les supporters ad ttruḥun xeddmen les résultats. Hadik, nekkni s les supporters ur nettruḥ ara ar stade, nettɛawan l'équipe-nneɣ. Qqimen da, am akka i wen-d-nniɣ, 11 match, lazem-aneɣ ttawin ad tleɛb ɣef le maintien diɣ i tikkelt nniḍen. Ɣer wid iɣillen akken le maintien yebɛed, aytmaten, lɛaca 15 points i yellan ɣef Lmuludya n Wehran. 15 points, tarbaɛt n la JSK teṭṭef amḍiq wis 6, s 27 points. Tagella tebɣam ad tɛawnem d ṣṣeḥ tarbaɛt-nwen akken ad tklasi gar imezwura, neɣ ad teǧǧem tarbaɛt-nwen akken ad telɛeb ɣef le maintien, aytmaten. Ma nemmeslay-d ɣef uxṣim-agi, la JSK Sṭif, même l'entraîneur Ɛemmar Swiḥ, les déclarations i d-ixdem, yenna-ak ad nruḥ ar wannar n 1er novembre di Tizi Uzzu akken ad nxemmem les résultats, ad d-npruvi, aytmaten, axaṭer xemmen lmatch contre Lmuludya n Lezzayer anda rebḥen sufella n wannar-nsen. Bɣan ad kemmlen akkagi, xas akken ffɣen di la coupe, mais di championnat bɣan akken au moins les équipes-agi am terbaɛt la JSK, am terbaɛt n Wifaq Sṭif ad ṣṣubin la saison-nsen, aytmaten, axaṭer les objectifs-nsen ur t-wwiḍen ara aseggas-agi di championnat n Lezzayer. Ɛemmar Swiḥ, am akken twalam, l'entraîneur i yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK, yenna-ak sɛiɣ les souvenirs, aytmaten, l'équipe-agi n terbaɛt n la JSK, asmi tt-iṭṭef, asmi yella Yazid Yaric, nniɣ-am déclassé deuxième, yesɛa les souvenirs yelha, les supporters-agi n terbaɛt n la JSK. Yenna-ak yeɛmer iɛedda fell-i akka la carrière, akka l'équipe, ma akka tɛedda ɣef terbaɛt n la JSK, aytmaten. D acu yenna-d, ad nruḥ ar wannar n 1er novembre di Tizi Uzzu akken ad nexdem les résultats, wa d-nuɣal ar Sṭif, aytmaten, s 3 points. Yenna Ǧudi, aytmaten, i yemmeslayen d imyura n terbaɛt n la JSK ussan iɛeddan, yenna-yasen belli timlilit-agi n Sṭif, yaq tarbaɛt n la JSK ad tt-terbeḥ, ɣas akken d timlilit tuɛer, yaq imyuran-agi ad d-begnen, aytmaten, wa ad rebḥen timlilit-agi bac ad d-uɣalen ad leɛben au moins ɣef les premières places, aytmaten, axaṭer nna-yak nleɛb timlilin iɛeddan contre CRB akked temlilin iɛeddan bien. D acu yenna-yak les supporters n terbaɛt n la JSK ttwalin aya tuffɣa i ffɣen di la Coupe d'Algérie, ttwalin ḥaca lexsarat. C'est normal, tarbaɛt n la JSK ɣas tleɛɛeb, yeɛni, mi ad texṣer, d annect-agi ur qebblen ara les supporters n terbaɛt n la JSK. Xaṭer ay atmaten ad tḍeggreḍ les points sufella n wannar-ik, d annect-agi i ɣ-iǧǧan balak ay atmaten les supporters ad rfun mliḥ mliḥ. Axaṭer am akka teẓram, tarbaɛt n la JSK di les matchs-nni iɛeddan, nniɣ-awen-d leɛben mliḥ. D acu kan, le rendement n yimyuraren-nni di les matchs-nni iɛeddan, d aratin i ttaratin yimyuraren-agi, ur ttawin ara iswiyen, wac akkagi imyuraren-agi ad kemmlen l'action ad d-awin iswiyen. D annect-nni i ten-iǧǧan di lmatch n la Coupe diɣenna, ur ttmerkin ara iswiyen. Ay kan uqbel di championnat ay atmaten leɛben, imyuraren-agi ttmerkin-d iswiyen, balak ad kemmlen akkenni, même di la Coupe ad d-merkin iswiyen, imi tarbaɛt n la JSK ad taweḍ ay atmaten alamma d les buts, ad taweḍ ad d-tekrey tignatin, mi ur ttmerkin ara. D annect-agi i yeǧǧan l'équipe-nneɣ ass-agi teffeɣ di la Coupe ay atmaten. Plus lmatch-agi n Sṭif, yaɣ tarbaɛt n la JSK akked imyurar Ɛezdin Aǧudi ad xedmen kullec akken ncallah ad rebḥen timlilit-agi. Xaṭer am akken i wen-d-nniɣ, mazal 11 match, izmer ay atmaten tarbaɛt-nneɣ ad tklasi bien. Waseggas d-iteddun ilaq ad bnun l'équipe ay atmaten, d lekteb ad nkemmel s la gestion-agi di terbaɛt n la JSK, chaque fois ad nleɛɛeb akkagi, ad tklasi deuxième, ad tklasi troisième, mbeɛd aseggas d-iteddun ad tleɛbeḍ ɣef le maintien. Wagi la vidéo n wass-agi ay atmaten, neǧǧa-ken di lehna, à la prochaine vidéo ncallah. Ncallah tarbaɛt n la JSK ad d-tawi la victoire ncallah contre tarbaɛt-agi n Wifaq Sṭif. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, à la prochaine ncallah, ṭṭalat deg iman-nwen.